Ni bula vinaka mai, ni mata vinaka ena bogi ni siga nikua. Ka levu na vakavinavinaka ni rawa ni da veisemati mai ena bogi nikua. Na gauna vakarautaki na qoli vakamatau. Na ika16 ni siga ni vula o June, na yabaki 2021. Ka levu na vakavinavinaka ni da rawa ni da mai sota ena bogi nikua ena vuku ni tukutuku levu ni vakanananu ni qoli vakamatau. Sa i koya na ulutaga da na mai veitalanoa kina na bogi nikua, ena noda maroroya na noda yalayala ena vuku ni kena sega ni qolivi na ika e rua oqo, na kawakawa kei na donu, ena noda vanua. Kila ni da tuku buta katakata sara tiko vei keda ena yakavi ni siga vinaka nikua, levu na kena veitalanoa. Baleta ni da sa vavaca toka yani oqo na vula o June me yacova na vula o Sepiteba, gauna era dau vakasucu kina, ra sosoqoni vaqilena o ira na ika e rua oqo, ka dau qolivi sara kina vakawasoma. Na vakanananu e dabe toka kina ena loma ni vica na yabaki sa oti, na kena sa laurai ni kena sa tekivu siro sobu beka na vakarau na nodra kumukumuni e rua na ika rua oqo. Ka sa ka levu kina na vakavinavinaka ni rawa ni da mai veitalanoa kina na bogi nikua. Ka da vakavinavinaka ena veitokoni ni Sea Change Pacific, na LMMA Network International, na Pacific Communities, ena SPC, na Locally Managed Marine Area Network, ena nodratou veitokoni kei na veitabana tale eso, ka vaka kina na veivuke vakailavo ni European Union kei na matanitu o Sweden, ka lako curuma tiko na porokaramu ni Pacific European Union Marine Partnership Program, ka veitokoni kina na Bloomberg Vibrant Oceans Initiatives. Na bogi nikua, me vaka eda sa na raica tiko beka ena lavelave ena dui tiko mai na siga nanoa, e rau na vulagi dokai tiko ena noda veitalanoa. E rua e rau sa buta vinaka toka na kena, na vakanananu ni kena maroroi na ika e rua oqo, ka ka levu kina na vakavinavinaka ni rawa ni gole toka mai e dua na kena dau ena kena maroroi na noda iyaubula e wai e vanua, na chairman ni LMMA Network International, vuniwai Alfred Tawake. Vinaka vakalevu turaga naita, nomuni rawa ni sema rawa mai na yakavi ni siga vinaka nikua, sa ka levu kina na vakavinavinaka. Au veikidavaki tale tiko ga vei vua na noda turaga, noda vulagi e sema sara tiko mai na Muaira ni noda vanua, vei turaga mataqali Lisala Waqalala, e dua na dauqoli kilai levu ena nona vanua, tamusaka yani, ka mai jabeni tale tiko ga ni kena maroroi tiko na ika rua oqo ena loma ni vica na yabaki sa oti. Tiko tale ga vua na noda veitalanoa na siga nikua na noqu itokani vakacakacaka, Alumeci Nakeke. Au na kerei iratou na noqu itokani me ratou na vakamacalataki iratou taumada se bera ni da cavukalawa ki na nodatou veitalanoa ena bogi ni siga nikua. Kevaka tauri ni tekivu taumada ga vei turaga naita, vuniwai Alifereti Tawake. Ia, vinaka ni bula vinaka ni watch lo sa tiko ena noda Viti na yakavi ni siga nikua. Gauna dredre da lako curuma sa tiko. Au vakabula saka tiko yani. Au na yacaqu ga sa vakaraitaka sa tiko Alifereti Tawake mai Daku, Naceva, Kadavu. Au ka dokai vei au meu mai tiko na talanoa oqo, vakabibi ena kena veitalanoataki na ika e rua, na kawakawa kei na donu, kei na veisasaga kece na igu ni kena vakacokotaki mai na vica na yabaki sa oti. Veiqaravi e sema lesu ki na itekivu ni kena vakatatabu mai Verata ena 1996. Au vakavinavinaka, au vakalevu na nodra veitokoni tiko na turaga ni vanua ena veivanua keitou gole voli kina ena kena maroroi na noda iyaubula. Ka qai tiko vakalevu na ni mai rawa ni vulagi ena yakavi ni siga nikua, vinaka vakalevu. Vakalevu, turaga vuniwai. Au sa na suria saka na turaga mataqali, kerea ni vakamacalataki kemuni taumada mai. Sema sara tiko mai Rakiraki o turaga mataqali, kevaka ni rawa ni dua mada nomuni cau na mataka, na yakavi ni bogi ni siga nikua. Vinaka. Ni sa yadra. Na yacaqu o Lisala Waqalala. Mai na koro o Vitawa. Rakiraki na yasana ko Ra. Au a dua na dauqoli, bau dede toka ena noqu dauqoli. Au vakavinavinaka vakalevu ni sureti au mai tauma ni veitalanoa ni siga nikua. Na vuku ni kena veivakananumi ena vuku ni vakatatabu ni kawakawa kei na donu. Vakavinavinaka vakalevu ni tokoni au voli mai. Na noqu vuvale me keitou maroroi voli mai. Na veigauna bibi ni kena dau qaravi na qoli. Na cava ni curumi mai na gauna ni kena sema na sea change, na kena nanumi me qaravi vakatabu ni donu kei na kawakawa. Au vakavinavinaka vakalevu siga nikua. Au sa yabaki 57. Ena vula tu mai au sa yabaki 57. Au se tomana tu ga na qoli nikua. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu turaga mataqali. Vinaka vakalevu turaga mataqali. Au na solia sara na gauna oqo vei Meri, Meri, kerea ni vakamacalataki iko ga vakalekaleka. Se bera ni tou na qai toso sara tiko yani. Naka. Ni bula vinaka na noqu itokani na noda, ena nodatou veiyasana e tinikava. O yau na yacaqu o Alumeci Nakeke, na noqu koro mai Natewa, mai Cakaudrove. Au veiqaravi tiko ena soqosoqo na Sea Change. Au marautaka ni rawa ni da mai tiko me da na veitalanoa ena bogi nikua baleta na noda iyaubula se na veika eda bula kina iTaukei, eda vakamareqeta tale ga keda na iTaukei. Vinaka vakalevu Meri, Meri, na nomuni vakamacala. Au kila ni se bera ni da toso ena nodatou veitalanoa na bogi ni siga nikua, ena rairai daumaka me na tou na taleva, tou rai lesu tale mada se tekivu mai na gauna cava na 4FJ movement, se na vakanananu ni kena sa da me laveti cake mai me da mai maroroya na ika e ruarua oqo. Kila ni o vei keda na sema tiko mai na bogi nikua, so vei keda sa buta sara tiko, vei keda vaka, vei keda na bogi nikua, na program oqo ni pledging to say no to kawakawa during its spawning season. Io, so vei keda se ra vulagi tiko na vakanananu oqo, au na sureti Alumeci me na talanoataka mada ga mai vei keda na kena, na tekitekivu ni lakolako oqo me yacova sara na yabaki sa oti, ena kena sa tekivu tarai cake na vakanananu ni noda sa tekivu rokova na kena kakua ni qolivi e rua na ika rua oqo ena gauna era vakasucu se ra tiko kina vakalevulevu. Alumeci, kevaka rawa ni semati kedatou mada ena vakanananu ya. Vinaka. Kila ni rua na ika qo, e rua na ika kana vinaka. Vei keda na iTaukei, au kila ni qo e vurevure ni lavo levu vei ira na dauqoli. Vei keda na iTaukei, qo e rua na ika eda dau taleitaka vakalevu. Kevaka e dau biu e dela ni tepeli ni caka beka e dua na magiti, qo e rua na ika eda kila ena wase totolo duadua e liu, e. Au na via vakamacalataka ga baleta na ika qo, rua na ika qo, na kena vakadidike, a sa caka oti tu. Ia. Ena 2014. Na 2014 sa keitou sa qai tekivutaka kina na kena sagai me tekivutaki na campaign qo. Ia na campaign qo, qo e campaign me baleta na nodra maroroi na ika, nodra maroroi na ika e rua qo. Na campaign qo e, it's a fisheries and nodratou campaign na fisheries, e keitou na Sea Change keitou veivuke na kena sagai me tutaki na kena maroroi na ika qo. Keitou veivuke tiko kina vata kei iratou na neitou ilawalawa, ratou na FLMMA, ratou tale na veisoqosoqo tale eso. Keimami lewena tiko na FLMMA na kena sagai me maroroi na ika e rua oqo. Vei rau tale ga na ika oqo, kila ni levu vei ira na dauqoli, iqo e vurevure ni lavo vei ira. Vei keda na tu noda veikoro, kila oqo e rua na ika erau saulevu kevaka e lai volitaki vei ira na dauqoli. Kena karua, ena so na veivanua e Viti, e rua na ika oqo e ika vakaturaga vei ira. Era dau biuta vakatikitiki me kedra nona o ira na turaga ena nodra veikorokoro beka se na veivanua ena so na yasa e Viti. Kevaka na raica na logo ni na 4FJ movement se na campaign qo, e toka vaqo, way to protect a way of life, e? Kena ibalebale, kevaka na yali na rua na ika qo vei ira eso, e ika vakaturaga vei ira, e sa na yali na tiki ni nodra itovo ya, sa na vakarau ya, koya dau biu na ika ya me kedra na nodra turaga. Vei keda tale ga e kila ni ika vinaka ni dau biu, me da dau vakarautaka ena gauna noda soqo. Na ika e rua qo, kena karua. Ni o ira na ika qo eda kila vinaka ni na dau tukuna vaqo na vatu ni kawakawa e tiko i kea. Era kila vinaka tu ira na veikorokoro, na veivanua era tu kina na nodra, kila na vanua era dau sosoqoni kina vei ira na kawakawa na gauna nodra vakasucu. Kena karua ni o ira na ika tale ga qo ni sa kilai levu tu. Na vanua ga era na vakasucu kina, na vanua ga era sucu kina, na vanua era lesu tale mai kina me ra mai vakasucu tale kina. Ena gauna vata ga, ena vanua vata ga era vakasucu kina, ena veiyabaki era na lesu tale mai kea me ra mai vakasucu kina. Kena karua na nodra dau soqosoqo mai vakalevu. Ia, e dau, na gauna sara ga eda qai dau lako lai qolivi ira kina. Kila ni levu vei keda era sega ni kila ni gauna era, na dau tukuna beka ni ta e dua na ika. Ena gauna era levu kina, na gauna era mai sosoqoni kina, era lako mai me ra mai vakasucu. Kila ni levu vei keda era sega ni kila ni ya na sara na gauna me ra lako mai kina me ra mai vakaluveni o ira na ika qo. Kena karua, mai na dua na vakadidike, eratou vakayacora ratou na fisheries kei na so tale na veitabana, era raica kina na vanua era dau lako mai kina era dau qoli me ra mai cabe mai, me ra cabe mai kina i vanua me ra mai volivolitaki. Era raica ni na kena sa lutu sobu, rauta beka e 70 na pasede na kena sa lutu sobu na levu ni ika ko e kau mai, ni tautauvataki mai na loma ni 30 na yabaki sa oti. Vata kei na kena karua, mai vei na matanitu taga se vei iratou na tabana ni qoliqoli, mai na dua na ripote eratou biuta mai, eratou raica mai vei ira na vanua era dau qeleqele yani kina na ika qo ena gauna nodra vakasucu, era raica na kena sa lutu sobu na kena iwiliwili na vanua ko era dau qeleqele yani kina me ra mai vakasucu qo ena 80 na pasede. Kila eda kaya tale ga ni qo e vakavu tale ga na levu ni lewe ni vanua, na kena sa tubu cake na lewe ni vanua, sa levu tale ga kina na noda qoli, e. Au sa na yalo toka mada i kea, kila au na qai solia vei ira na noqu itokani me rau na qai kuria. Koya keitou mai tekivu kina na campaign qo, keitou veivuke tiko na kena, vata kei iratou neitou partners, se iratou na neitou lewe ni soqosoqo tale eso, na veisoqosoqo tale keitou veisoqosoqo veiwekani, me na kena tutaki na kena maroroi na ika e rua qo ena gauna ga ni nodra vakasucu na loma ni va na vula, na June kei na September. Vinaka vakalevu, Meri, au kila vei keda na vakatudaliga tiko mai na bogi ni siga nikua. E sa bau veiborora toka o Meri e dua na iyaloyalo ni ka e tekivu mai kina na lakolako oqo me yacova na gauna sara tiko ga oqo, e. Kau vakavinavinaka kina ni ra dabe toka mada ga i kea. Au sa na sureti turaga naita, vanua i Tawake, kevaka rawa ni bau sa rogoca oti na veitalanoa sa caka mai ya, kevaka rawa ni bau solia mada ga e vica na nona vakanananu me baleta na kena maroroi tiko na ika ruarua oqo, se bera ni tou sa na qai tekivu veitalanoataka yani na veibolebole lelevu e tara tiko na noda vanua ena vuku ni dredre levu da sotava tiko na COVID. Io, se bera ya, au na kerei turaga naita, kere ni tekivu na nona veitalanoa kei na nona siga nikua ena vakanananu ni kena maroroi tiko na yalayala ni noda sega ni qoliva na ika e ruarua oqo mai na vula June ki na vula September. Turaga naita. Sa vinaka vakalevu turaga naita, kila ni au na tekivu sara na vei keda na vakarorogo tiko mai na uto ni tukutuku keitou via vakarasa tiko na yakavi nikua, e. E vakavata tiko kerekere. O na tiko sa o ina, o kila ni gauna dre tiko eda lako curuma tiko qo. Ena gauna ni vakatatabu, me baleta na baca se tauvimate qo na COVID. Io, na kerekere saka e tiko ke rawa ni da veitauriligataka vata ena noda, me da rokova tiko na vakatatabu ni kena me da kua ni qoliva, kania, se siwata, se vuataka na rua na vuvale qo, na ika qo, na kawakawa kei na donu, ena loma ni va na vula. Au tekivu saka i kea na vuna keitou na qai sere tiko, vei au mada, na ka au rawa ni vakaraitaka ni e levu tale na mataqali ika e rawa ni da vakayagataka vei keda vakaqo. Na ituvaki e tiko kina qo na rau na ika qo, na kawakawa kei na donu. E tiko e dua vua, rawa ni kevaka eda sega ni tou, ni da rai vakayalomatua se me da veisautaka, ena rawa ni na rogo na ka ga se ena qai bula ga na kedra itaba me da kena ivakadonui. Au kila na tikina ya eda na sega ni vinakata me yaco kina o Viti. Koya saka au saka vei na kerekere saka ya me baleta na vata musa vakaraitaka oti na itokani o Meci na veimacala ni vakadiki sa tevuki vakatata tu qo vei keda, ni wiliwili ni kawakawa kei na donu ena loma ni 30 na yabaki sa oti, e sa lutu sobu sara vakatotolo. 70 na pasede kena lutu. E a dua na tuku, ni kauta na, raitaka toka o Meci ya ni na vanua era kumukumuni vata kina tale ga era sa ra mai, era sa vakacacani se ra qolivi sivia. E 80 na pasede ni vanua dau kumukumuni vata kina sa yali. E a rua na matanifika au kila ena tevu kina, e yavuti kina na neitou kerekere ena yakavi nikua, me da ke rawa ni da na rokova tiko na vakatatabu sa tekivuna mai na yabaki e rua sa oti. Na noda vakuai keda mai na noda kania, liva, siwata, se volitaka na rua na ika qo. Na kena matailalai, au keitou sereka ni vo malua. Sa toka mada turaga naita. Vinaka vakalevu turaga naita. Au kila sa via dabe toka vakavinaka na nodatou veitalanoa ena vica na ka sa wasea toka mai o turaga naita na bogi nikua. Au sa na solia sara na gauna oqo vei turaga mataqali Lisala, sema sara tiko mai Rakiraki ena yakavi ni siga, ena bogi nikua. Turaga mataqali, kevaka ni dua mada ga na nomuni cau, se bera ni qai vakacagau na nodatou veitalanoa ena mataka ni bogi nikua. Vinaka, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu ina Sweet Change. Na caka mai na vakasama qo ni kena sa laurai na ika qo na kawakawa kei na donu, e. Ni sa lutu sobu na kena iwiliwili. E vakadinadinataka ni a E a dua dina na gauna tani na gauna qai tekivu kina na Nunu bogi. Na kena qolivi na kena dau roro ena tau ni veicakau. Kena qolivi rawa vakaroro na ivakavaka na kaukauwa kei na donu. E curu mai na nodratou vakasama na sea change na gauna ya, na 2014. E dua na ivasu levu vei keimami na dauqoli. O yau kei ira noqu itokani dauqoli, neitou koro kei neitou tikina. Vaka me keimami sa qai kidava ni sa sega dina ni kune vakalevu na ika qo. Na kaukauwa vata kei na donu, e. Na vanua dau tu kina i liu, sa vaka me sa lailai sobu. Na lelevu ni ika, sa sega ni yacovi sara na lelevu ni ika ena gauna ya. Ni curu mai na vakasama ni kena nanumi me sa mai yaco na vakasama me keimami yalataki kina me dauqoli. Dou tokona sara vakalevu. Au vakavinavinaka vakalevu ni kau mai na matanitu. Vaka kei ira na tabana ni taudaku ni matanitu, o iratou na sea change. Me sa mai, me sa tovolei me ra maroroi na ika qo. Na kaukauwa kei na donu. Sa soli kina na gauna ni Voca Tabu. Mai na maliwa ni gauna oqo na June ki na September. E dina ni sega tu ni gauna rawarawa na gauna ya. Kena tovolei me moici na vakasama kei na kena tovolei me sa maroroi na ika oqo. Me ra vakaluveni mada, me ra ni tete na nodra tubu, e. Au vakavinavinaka vakalevu ni sa toso rawa. Na yacova na 2014 kina kena sa mai vakamatanitutaki na loma ni rua na yabaki sa oti. Au sa vakavinavinaka vakalevu ni sa rawa ni bau kauwai mai o ira na vo ni dauqoli. Ni yavu levu ni kena yaco mai vanua mamaca na ika o keimami na dauqoli. Vaka sega ni qolivi mai, sega ni yaco mai vanua mamaca na ika. Ena sega ni rawa ni mai volitaki, sega ni rawa ni mai laukana. Kena ibalebale dua toka na uto levu se dua na ki levu ni kena ka rawati mai na ika oqo na kena qolivi o keimami sara ga na dauqoli. Vakavinavinaka vakalevu ni rawa ni keimami na tovolea me keimami yalani keimami mai na gauna nodra vakaluveni me ra maroroi. E dina, e tu dina na vanua ni nodra vakasucu, keimami sa qai mai rogoca na kena veivakararamataki. Au nanuma lesu dua na gauna au a tu mai Castaway, loma ni lima na yabaki. Dua toka na turaga ni Yasawa. Au kila ni sa toki me sa vakacegu mai na turaga ya. Keitou dau lako, dau tukuna o koya vei keitou, tou ciciva na tobu ni batisai. E tukuna vei dua na yatu cakau e daku ni yanuyanu Yatu Malolo. Castaway Wai. Roro na yaca ni yanuyanu qo, na yaca ni cakau qo. Tou cici kina na tobu ni batisai. Au vakadinadinataka ni ra tu dina e vanua ya na ika na batisai. E kila vinaka tu na turaga qo. Na turaga qo sa qai rogoca ni sa leqa, sa vakacegu. Dua toka na turaga kila vinaka toka na cakau ya, na gauna era dau cabe kina kena ika. Qai mai yaco na veivakararamataki ni vuli qo, au vakavinavinaka vakalevu. Vakavinavinaka vakalevu ni yaco na kauwai. Tovolei me ra maroroi. De ra rai gauna beka ra vakaluveni kina ya, keimami ciciva kina. Sega tu ni a kila. Vakavinavinaka vakalevu ni nanumi me mai qaravi na veivakararamataki. Keimami sa bau yalayala keimami na so na dauqoli. Keimami nanumi ira tale ga na ika qo me ra na vakawa tale ga. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu turaga mataqali, au nanuma me bau dua toka mada na nodatou cegu. Me tou sarava mada e dua na iyaloyalo me baleta na kena tutaki tiko na tabu ni kawakawa kei na donu vei keda na bogi ni siga nikua, e? Vinaka, o kila sa tou na toso sara tiko na nodatou veitalanoa ena bogi ni siga nikua. Vinaka vakalevu turaga mataqali ena veika kece ni sa bau cauraka toka mai. Au kila na veitarogi, lako sara tiko na nodatou veitalanoa. Vinakata me tou na tale mai vei turaga vuniwai, turaga naita, ni cavuta toka mada vakalailai ena nomuni vosa toka ena segment sa oti, na dredre eda sotava tiko na gauna oqo, e. Tekivu mai na yabaki sa oti, kaukauwa sara tiko mai na kena tarai cake tiko mai na 2014 me yacova na yabaki 2018, sa mai, me vaka talanoataka tiko o Meli, sa mai vakayagotaki, sa raica na matanitu na bibi ni kena maroroi na ika ruarua oqo. Ia, ena loma ni vica na yabaki sa oti, levu toka na lomatarotaro. Sa mai vavaci keda na dredre ni COVID-19, na baca levu tara tiko na noda vanua na gauna oqo, levu sa sega ni cakacaka, baleta ni sa sogosogo mai na veivanua ni cakacaka, ka sa levu vei keda sa ra lesu tale tiko yani ena noda veikoro. Ra lai tawa vanua tale. Vanua eda rawa ni lai tekivu tale mai kina. Ia sa qai mai tiko na bolebole ni kena noda maroroi tiko na yalayala, ni kena maroroi na ika e ruarua oqo. Ni talanoataka toka mada ga vakalailai na, e tu tale na ika rawa ni da qoliva. Rawa ni tou tekivu mada ga mai kea na bolebole sa tiko. Oti ya qai tou raica mada na vica na ka tou ra dau qoli, rawa ni ra qoliva me ra laiva toka na qele ni ika oqo, na ika e ruarua oqo, me ra bau bula mada ga. Vinaka vakalevu turaga, na tekivu vakalailai ki muri, au na niu vakamacala mada ga na vuvale e rua oqo, na kawa kei na donu, e. Rau na ika e rua na palu kece na mataqali i kawa kei na donu era kovuti ena vuvale e rua, na kawa kei na donu. Keda da na kila na ka kedra mataqali. Io, na nodra ni votu e sa rui matalia. Kena no vakaraitaka toka o Meci, ira na gauna era vakasucu kina era kumukumuni vata. Era kumukumuni vata, e qai lutu loka, yacova ni ra lai vakamau, taudaku ni wai, me ra sa qai dua kina na, o loma ni vula sa oti, o vei ira le na mataqali ika eda vaga tiko. Koya, ya ni ka tale tu vei keda oqo na ika dina. Na ika dina, dau ika ni cakau e vakatakila ni dau sautu kevaka e kina na ika, ni da mai na ika rua oqo, e sa so, e sa wili tau, vata kei so tale na, tale ni ika. O kaya na ikuri sa tu ga ni kena vakaraitaki tu na bibi ni ika. Io. Rau sa mai tiko kina na ituvaki ni sa, se na stock, na ni i Viti, vakadidike sa oti. E donu eda na kauwai kina vua. Na iwalewale duadua ga e rawa ni vakatotolotaka na kena vakacoko ki lesu tale, sa i koya oqo na noda vakuai keda ena noda siwa se qoliva na era sucu. Na veiwalewale tale eso na vakatabu, e rawa ni vakatatabu, io, e sega ga ni vaka koya eda tiko na tou veitalanoa na bogi nikua, na vakuai keda na gauna vakasuka kina. Io, na ka e good news beka, na ka e vei keda na ika qo, koya e vakasucu ena veiyabaki. Rau na rua qo, rau vakasucu ena veiyabaki, na vei qo, June ki September, era kumuni vata me vakasucu. Na vanua era sucu mai kina, tale kina, veitalia sara na vanua era sa ki gone yalewa, cauravou tu kina, nodra sa vanua sa veiqoliqoli era kina, na gauna ni nodra vakasucu era lesu tale, era sucu mai kina. E vakatoka ya na yabaki ni bula ni ika qo, e. Okay, na iwali duadua ni kena vakalesuya mai na ka naba dua, sa i koya na noda vakuai keda. Vakuai keda ena noda ka ni qoliva na gauna ni noda vakasucu. Keda, e levu tale tu na veimataqali ka eda rawa ni da vakataka. Koya na dau kerekere, va ga na vula. Va ga na vula ke rawa ni da na vakuai keda, turaga tabu, na dauqoli ena laka. O kila da rawa ni da na vosota kevaka eda vinakata me kana ika tiko, ika dina se ika kawa, na loma ni 10 na yabaki mai qo, 20 na yabaki mai qo, se 30 na yabaki qo. Au kila me da na noda roko ni vakasala na vakatatabu vaqo sa donu da taurataka diki ni noda na veikoro. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu turaga naita, au kila ni matata sara tiko na veika e ceuraka tiko o turaga vuniwai vei keda na sarasara tiko mai na bogi nikua, na bibi ni noda taura vakabibi na itukutuku e sa vakadrodroi tiko mai vata kei na noda tuvatuva ka me da maroroya na noda iyaubula e wai. Ka vakatabakidua tiko vei rau na ika e ruarua oqo. Au na sureti turaga mataqali, me talanoataka mada ga na ibolebole levu mai vanua, ena vanua mai nona koro, vaka kina loma ni nona tikina, dua na, ena kena vakatetei na itukutuku oqo. Vei iko turaga mataqali, nomu se qai tekivu, kila dua na talanoa vinaka ni a dau talanoataka wasoma tiko ena nomuni sa tekivu vukica na nodra vakanananu ira na nomu icaba. Ka vakauasivi na kena sa ba tekivu nomu kolotaka na ibolebole levu oya vua na nomuni vanua. Kere ni talanoataka mada vei keimami na bogi nikua. Vinaka vakalevu. Na noqu vakacuruma ena kena oti na vuli ni veivakararamataki baleta na kawakawa kei na donu. Taumada keitou sa ra vakavuvale, keitou sa veitokoni sara ga. Au sa tukuna oti, sega ni gauna rawarawa. Kena tovolei me keitou sa biuta ra vakatikitiki taumada na donu ga nodra vakaluveni vata kei na kawakawa. E sega ni gauna rawarawa vei keimami na dauqoli, o yau mada. Oti au sa qai vakamatautaka meu sa tovolei maroroi ira mada ga. Na gauna ni nodra vakaluveni. Oti na kena veivakatetei na veitalanoa oqo, au sa mani vakacuruma sara na bose vakoro. Au kerea na bose vakoro. Ni yalo vinaka sara na bose vakoro, me ra vakaio na lewe ni bose vakoro, me kua ni kolotaki yani vaka me ka ni voraki. Me vakacurumi na bose vakoro, ke rawa ni me da tokona na sasaga ni kedra maroroi, nodra maroroi na ika vua na donu vata kei na kawakawa. Ka vakaio na bose vakoro. Na vakaio na bose vakoro sa vakavinaka vakalevu. Sa mani laveta cake sara mai na vakatutu oya ki na Kei na sea change ena gauna ya. E ratou vakadewataka sa matai sara ni koro Viti sa tokona na kena maroroi na gauna na ika vua na kawa koya kei na donu. Ena vakasama ni Vola Tabu ni gauna ya me yacova mai qo e sega ni se veisau. E dina ni sa mai tarovi tu na bose vakoro na gauna qo. Na tu ga na veitaratara, na veitalanoa, kena tovolei me kauwaitaki. Sa yabaki ga ni kena, vula ga ni kena dau nodra maroroi na kawakawa kei na donu. Au sa kerekere vei ira na turaga ni koro, vakadewataki vei mata ni tikina, na koro va ni tou tikina. Era ni kacivaki vei keimami na dauqoli me ra maroroi toka mada na ika oqo. Dua ni wase levu vei keimami, keimami sa yalayala rawa me maroroi na ika oqo na gauna nodra vakatabu. Ia mai na gauna oqo, e sega tale tiko niu tara rawa. Sa na kacivaki rawa na bose, na turaga ni koro sa na kacivaka rawa se sega. Loma ni siga vica sa oti keirau sota vata kei neitou turaga ni koro. Au sa vakadewataka rawa na tukutuku vei mata ni tikina. Tukutuku vei mata ni tikina kerekere. Keirau ni dua ga na veivakananumi vei keimami na dauqoli. Vakadewataki vei iratou na turaga ni koro e va. Sa gauna mai ni nodra maroroi na kawakawa kei na donu loma ni va na vula oqo. Vakavakaivo na turaga na mata ni tikina. Sa donu au na qai vakadewataka vei ira na turaga ni koro. Na siga vica sa oti keirau sota kei na turaga ni koro mai neitou koro e Vitawa. A tukuna o koya sa donu ni mataka sara au sa na kacivaka. Sa vakavinavinaka vakalevu ni dei tu na veitokoni ni vanua. Na nodra maroroi na ika oqo na donu kei na kawakawa. Ia, mai na gauna oqo, yaco mai na gauna ni bolebole oqo ni o koya na tauvimate levu vesuki vuravura, vesuki Viti tu na gauna oqo. Dua na wase levu ni tamata cakacaka sa lutu mai na nodra cakacaka. Sa lani mai na nodra yawa ni cakacaka. So sa tagutuvi sara ga mai na nodra cakacaka. E levu ga vei ira sa mai tu sara tu ga qo vaka na koro. Sa ra qoli sara ga, ra nanuma ni vanua rawarawa kina e vurevure ni bula na qoli. Sa ra qoli sara ga. Na bolebole levu ena tiko. E rawa ni ra na raici se gaunisala cava ra vukei kina o ira qo. Me rawa ni, baleta vuqa vei ira qo e sega sara tu ga ra vakila tu na bibi ni qolivi ni kawakawa kei na donu, e. E sa sega ni yaco ena makete, era sa yalani ira. Ia ke mani sa ra yaco me ra laki qoli, ra yaco waitui. Au sega ni kila rawa. Rawa ni ra na ciqoma ni ra qoli mai dua na kawakawa me ra biuta tale i wai. Era ni dua wale ga na gaunisala me ra vukei kina. O ira na sa mai tu qo ena koro, era vaqara tu na bula ni vuvale. Vei keimami na dauqoli sa matau vei keimami. Sa gauna ni vakatatabu ni kawakawa sa yali na makete na ika. Sa matau ni me ra sa maroroi tu mada. Ia vei ira sega ni dauqoli, o ira na sa tawa cakacaka mai. Ia au sega ni na kila rawa, e. Era ni dua na gaunisala me ra vukei kina. Se cava tale eso na veirai ra vakararamataki kina. Me ra tokona na sasaga e lako tiko qo. Na loma ni va na vula sa toka matada. Koya ga na noqu rai na vuku ni dredre e toka kina qo. Ia au rogoca tale ga ni se, ni vakadewataka o mata ni, au tarai mata ni tikina tale na noa. Ka mata ni tikina, rau sota vata kei neitou, vata kei na fisheries officer e Rakiraki. Me taroga na taro ivakasala baleta na vula oqo ni kawakawa kei na donu. E rairai se berabera e dua na kena itutu siro sobu mai cake vei iratou na fisheries, e. Au sa kerekere ga ke rawa ni dua na veitaratara lesu tale vei iratou na vale se cake tabana ni qoliqoli. Mai na kena tarai sobu na nodra vakadewataki vei ira na dauqoli se dei tiko ga na vakatabu ni kawakawa kei na donu. Ia vei keda na dauqoli, keda da sa yalayala oti, eda maroroya na nodra vakasucu na donu kei na kawakawa. Au sa kerea na noda veitokoni. Da yalo vinaka sara. Da dei toka na yalayala. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu mataqali. Au kila ni o rogoca tiko na veitalanoa tiko na bogi nikua. Dua na vica na taro e yaco tiko mai qo vei au. Au na qai tarogi kemudrau tiko na turaga. Vaka kina o Ili, tiko ga kina o Meri. Dua na taro e yaco tiko mai qo. E tabu vakalawa me kakua ni qolivi na na ika e rua oqo. E rawa ni dua e vesu kevaka e qoliva. Oqo na vica ga na taro e lako tiko mai. Kau se bera ni na kerea me drau na sauma na taro na turaga, kevaka beka levu sauma beka o turaga vuniwai. Baleta ni me yacova mai nikua da raica tu mada ga na volamata. Na volitaki ika, levu vei ira na noda sa ra volitaki ika, sa taba sara tiko ga mai na ika e rua oqo, na kena sa volitaki tiko. Da raica ni sa na levu ni awareness beka, na veivakararamataki yaco tu loma ni vica na yabaki sa oti. Da mai tabu kina, vakatara kina matanitu me da bau vakatatabu toka. Oti ya, ni qai tacava na vica na yabaki sa oti ya, sa baci tadola tale na katuba qo, e. Kerea ni sauma mada ga na taro ya, e tabu vakalawa beka qo na qoliva na ika e ruarua qo, turaga vuniwai? E rawa ni unmute ga, turaga vuniwai. Ia. Au vinaka vakalevu na taro ya, au lesuva saka mai na kila na yabaki saka beka koya mai na itekitekivu ni sasaga sa qo na vakatatabu, e vakatatabu bole se volunteer, e. E dui bole sara tu ga mai na dauqoli, na veikorokoro, vei keda yadudua. E sega ni vakalawataki. E vakatau sara tu ga na noda sa ciqoma na itukutuku na kena tovolei me vakacokotaki na ika e qo. Ni bera ni qai mai na 2020 beka, 2020, 2019, ko na yabaki ko sa mai deitaka kina na matanitu me sa tokona tale ga na cau ni kena saga ni vakacoko sa tekivu tiko mai kina na cChange, na kena partners, vata kei ira na dauqoli. Ia na 2000, sorry, na 2018 ga kei na 2019, ni bera ni mai laveti tale na vakatatabu ya, na gauna wale ga ya e rawa kina ni ra vesu ira era vakatara se ra na lawa ya. Na gauna mai laveti kina na yabaki sa oti na 2020, na vakatatabu qo, e lesu tale kina na sasaga bole beka se na volunteer se na campaign beka ya. Au kila me na saumi beka vakalekaleka sara na taro ya. Ena gauna qo vakalawa, ena sega ni dua e coko vakalawa kevaka e tara, io. Kerekere koya uto tiko ni veitalanoa saka na yakavi nikua kei na campaign saka qo, ke rawa ni meda bole. Meda bole, meda rokova tiko ga na vakatatabu ya ena kena ibibi koya tou sa veitalanoa saka kina mai cake, e koya na kena vakalesui tale na sautu ni rua na ika qo, na kawakawa kei na donu. Ko sa beka ya vakalekaleka na ni taro, turaga Sukai. Vinaka vakalevu turaga ita, dua tale na taro qo tiko mai. E vakaperitania kila tou tukuna tiko mai qo. Awa, ni totoka. Does donu breed in the same place as kawakawa? E rau veiwekani toka rau qo na ika rau qo, rau dau, rau vakawa vata ga na dua na vanua. Io, rau vuvale vata tiko. Rau vuvale vata tiko se na vakasama same family, e? Rau, Ko rau na dua na donu kei na kawakawa. Ena itukutuku mada au taura rawa tiko ni e so na vanua, e tiko sara ga na vanua ga e vakasucu kina ga na donu ga. E so na vanua era vakasucu ga kina na kawakawa. Ia so na vanua e rau tiko rua kina. Ka na isau beka ni taro vei turaga saka taro saka tu mai e koya e rawa ni, ka na mai na vakadidike mada e laurai kece tiko. E rawa ni vakasucu e dua, e rawa tale ga ni rau tiko vata na vanua vakasucu kina. Vinaka, au nanuma, vinaka vakalevu na vakamacala turaga mai. Au nanuma me dua tale mada na nodatou cegu. Se bera ni tomana tiko nikua. Na yacaqu o Nisala Waqalala. Au turaga ni Vitawa, Rakiraki, Ra. Au dua na dauquli kau dau nunu. Au sa nanuma sara tiko na ika oqo ena veibati ni cakau titobu toka. Sa lailai sobu mai na kena kune. Vei keimami dau nunu, dua na keimami dau guta vakalevu me keimami dau quliva na ika oqo. Baleta ni ka sau vinaka toka vei ira kece na ika era dau volitaki. Na 2011 keitou nunuva kina na dua na ika oqo, ika levu sara toka, e 7 na fiti na kena balavu na ika oqo. Keitou mani saga me keitou vueta mai loma ni waqa, e taura toka dua na gauna balavu. Keitou qai dreta mai. Keitou mai vakavodoka sara na vanua mamaca e dela ni cakau, e vanua mamaca. Ika oqo qai lai vagataki e dua na soqo, e dua ga na soqo, e dua ga na ika e vagataki, ko na ika duadua ga oqo. E qulivi kina. Ia, neitou quliva na ika oqo, se sega sara keitou kila na bibi ni nodra via maroroi na ika oqo. Ira na kawa ni ika oqo, na donu, na kawakawa, e. Tou sega sara ni vakila na kena bibi ni nodra tatauvali me ra ma susugi me ra maroroi, e. Ia, ko na ika sa qulivi oqo, na ika levu sa qulivi oqo, au sega mada niu kila. Neitou quliva na ika ya na yabaki 2011. E sa na vica sara mada, sa na vo tiko loma ni cakau, neitou e sa ni baravi na ika ena gauna oqo. Kevaka da sega ni da qarauna me da maroroya na vakatabutaki ni nodra vakasucu na ika oqo, au sega ni kila ira na noda kawa i muri, e rawa ni ra na donumaka tale dua na, se bula donumaki ira na kawakawa oqo, se sa ra na yali beka vakadua. Na vuli a qai mai qaravi, ratou gole mai kina na tabana ni SeaWeb. Au sa qai mai yalo, sa qai mai kila ni ika oqo dodonu me ra maroroi ena veivula, mai na vula o June ki na vula o Sepiteba. Au sa qai mai, au e dua vei ira na dauqoli, au sa yalataki au meu sa kua ni qoliva na ika oqo ena vula oya, vula o June ki na vula o Sepiteba. E na vula era dau vakaluveni kina na ika oqo, na kawakawa, na donu. Kerekere, au kerekere vei kemuni na dauqoli, noqu itokani dauqoli, ke rawa ni da vakatatabutaka me da kua ni qoliva na ika oqo mai na vula o June ki na vula o Sepiteba. O ira na dau volia, o ira na dau kania, ena qai vakatau na noda qoliva yani. Kevaka sega ni da qoliva yani me da kakua ni kauta yani ki na makete ni volivolitaki, era na sega ni volia, era na sega ni kania tale ga. Ni yalovinaka ni duavata kei au na kena maroroi na mataqali kawa ni ika oqo, baleti ira na luveda kei na makubuda ni veitabayabaki sa tu e liu. Tou na lako sara tiko yani na kaotioti ni nodatou segment, nodatou veitalanoa na bogi ni siga nikua. Au kila vei keda sa da lako oti mai, tou sa veitalanoataka tiko mai na dredre, na bolebole, vata na veika kece eda rawa ni cakava se da vakayacora me da kakua ni da qoliva, se da kania, se da volitaka na ika e ruarua oqo. Sa da rogoca na vakamacala ni turaga naita vuniwai, da rai tale tiko ga na yaloyalo, na bolebole o turaga mataqali. Au kila vei ira na noda ra sarasara tiko mai na bogi nikua. Na cava beka na noda ibolebole, ke o rau nodatou vulagi na bogi nikua, nodrau ibolebole vei ira era sarasara tiko mai na bogi nikua. So era se ra lai qoli, ra nunu bogi tiko. So era se ra qolia tiko ga vaka, qoliva tiko ga vakayauyau na ika e ruarua oqo. Se bera ni drau na sauma na taro ya, dua na taro yaco mai qo. Mo na taro mada vei turaga naita. E taro tiko mai me baleta na kena vakayagataki na duva. Kerekere ke rawa ni vakamacalataki na tabu ni duva. Na duva e vakayauyau na ika, na lase kei na sasalu ni waitui e vakamatea. Kere ni dua na taro yaco tiko mai. Au kerekere ni dua vei ka turaga vuniwai, ra ni sauma tale beka ga o turaga mataqali. Na taro yaco tiko mai ya, na vakayagataki ni duva. E vakacava na kena, na levu ni kena vakacaca ni dau vakayagataki na duva. Ena vusa ni taro, au, ena veika era tu e loma ni era cakau, e ka bula, e sega ni vatu, e. Na duva, na ka e lako kina na, e tuvai na duva, na ka e cakava, koya e vakacacana na nona, se na receptor, se na nodra sala veitalanoa na ika. Na imatai ni ka na dau, koya vaka kina me ra mateni se ra tu duni. Ia na ka era vakacacani e liu, vakayagataki na duva. E sega wale ni bale na ika, na lase tale ga. Sa qai tiko na kena vakayagataki na duva, lako vata na kena, beka na lase, vuswaki se vuswaki, e tiko na physical damage, vakaca kina ni kena duva, sa qai tiko vua wainimate ni vakaca na luve ni ika, na kena vakayagataki na duva, vakatavi ga tu. E dina ni da dau vakawale tu, da vakatoka tu beka ni dua vei ira na traditional method of fishing. Io, eda kaya tiko qo na dua ni New Guinea, ya duva ni kau New Guinea na, au vaka tu na walewale ni qoli na itai na. Naka turaga mataqali, dua nomuni vakamacala me baleta na taro ya. Ena koro era ravi na kena vakayagataki na duva, e vakatabui. Na duva, vei keitou na gauna oqo sa sega tu ni vakayagataki. Au sega tale mada ni bau rogoca e dua tale na caka duva me caka tiko na dela ni cakau mada. Rawa ni kevaka e veiuciwai, e rawa ni tukuna ni io. Baleta ni veiuciwai, e sega ni laurai vakararawa na tamata ni qoli ni veiuciwai, e. Na curu loga mai so na veidelana, biu na duva, se cava na iwalewale ni qoli e dau caka ena veiuciwai, e. Dela ni cakau, vei keitou mada na koro e vaqo neitou tiko kina, Au sega niu sa bau rogoca tale dua na gauna me caka na du. Na siwa ga, na nunu, na qoli lawa. Na duva e sega, sega ni macala tale mada na veikoro tale eso ni tu loma ni yasana, e. Na duva au sa sega tale ni bau rogoca se au vakila ni dua na duva e caka tiko ni tu. E sa volai vei keitou i Rakiraki na vale. Na ka oti ga ni taro, yaco tiko mai qo, na taro tarava beka ga e vagolei vei ira na noda dauqoli, ra dau vakararavi vakatabakidua ena waitui me nodra ivurevure ni bula. Na cava beka eda rawa ni cakava me da dreti ira mai na loma ni noda veitokanitaka na noda maroroya na kawakawa kei na donu ena gauna ni nodrau vakasucu. Oya, au na tokaruataka tale. E vagolei tiko vei ira na dauqoli ena kena nodra vakararavi vakatabakidua ena waitui me nodra ivurevure ni bula, na cava beka eda rawa ni cakava me da na dreti ira mai na loma ni noda veitokanitaka na noda maroroya na kawakawa kei na donu ena gauna ni nodra vakasucu. Turaga vuniwai, ke rawa ni dua nomuni vakamacala e kea? Ia. Ia, na, qoli era sa, era ciqoma rawa tiko na vakatatabu qo. Ka sa tosoya tiko na nodra bolebole me ra kua ni qoliva tale ena yabaki qo, vaka i Auvu. Matai saka na vakavinavinaka baleta ni na kena vakadewai na itukutuku qo, e rawa ni nona itavi sara ga o ira na dauqoli me vaka i o turaga tauvu. Na nodra semai ira ga vaka vei ira na nodra itokani vakadauqoli. Au kila e very full cake ena gaunisala ya, kevaka e tiko mai ni vakavou e leveli, e so. Era veitaratara sara ga o ira ga na vakadauqoli. Au kila ni na dua na very powerful cake. Kena ikarua saka, ga na sa varogo saka tu mai na veiliu saka vakavanua, turaga ni koro, ni tiki ni vakatulewa ena veikorokoro. Ena noda bole me kova tale na tatabu ena season ni vakasucu kawakawa kei na donu ena yabaki qo. Sa ga qu lekaleka rawa ni na semai keda kina ira na qoli tiko tale noda i Viti. Na vale turaga vuniwai, au kila e matata sara tiko vei keda na vakamacala yaco tiko mai vei kedatou na bogi nikua. Kila sa vei keda na vakarorogo tiko mai, na vakatudaliga tiko mai ena bogi nikua. Au kila e sa raica dua na vuli levu sara vei keda ena vuku ni veika kece rau sa mai wasea tiko na veiwekani ena bogi nikua. Toboki keda sara tiko na gauna, au na solia na gauna oqo vei iratou na le tolu me ratou na dua ga na nodratou itukutuku ni veivakadeitaki vei keda na bogi nikua, se bera ni da na qai cava na noda porokaramu ni qoli vakamatau ena bogi edai. Au na tekivu vei turaga mataqali, ke vica tale na ka ni nanuma mo ni na tomana na veika ni sa tukuna oti ena bogi nikua me baleta na vaqaqacotaki tiko ga ni vakanananu, ni vakanananu ni nomu yalayala, nomu yalayala bole mo na kakua ni qoliva na ika e rua oqo ena gauna rau vakasucu kina. Au na tekivu vei turaga mataqali, sa na qai dewa vei Alumeci, au sa na qai tinia o turaga vuniwai vei keda na bogi nikua, se bera ni na cava na noda veitalanoa ena bogi nikua. Turaga mataqali. Mata, ni rogoci. Kemuni noqu itokani na tosoi na vakatabu. O keda sara meda yalataki keda ga. Tomani meda maroroya tale mada na gauna ni nodra vakaluveni. Ena mani vakawale ga na vula oqo. E kila ni levu tu, levu tale tu na veimataqali ika rawa ni da kana kina. Dina sa tavi tu na dredre ni bula ni toso ni matanitu na gauna oqo na vu ni tauvimate. E ka bolebole levu. Tovolea meda na maroroya na nodra vakatatabutaki, me tokona na nodra vakaluveni, me rawa ni kakua ni yali vei keda na ika oqo na kawakawa kei na donu. Levu tale tu na veimataqali ika rawa ni da qoliva. Na kena ikarua, e dua tale na sasaga ratou a qarava na matanitu na loma ni vica na yabaki sa oti oqo. Kei na dua na isoqosoqo ni taudaku ni matanitu. Kei na mai dabe na cakaubuli ena taudaku ni veicakau lelevu. Vei keitou e Ra, e 10 na cakaubuli e dabe mai neitou yasayasa mai Ra. E yaco sara yani Dawasamu e Tailevu. E 10 na cakaubuli. E mai na gauna oqo ni oti na cagilaba veitaravi ke oti wale ga oqo. O cei beka, o Josi, o ko Keni. Mai donumaki rau tale o Yasa vata kei Yana. Au qai ciciva tale tiko na cakaubuli, sa sega ni kune ivakatakilakila ni cakaubuli. Sa yali na koya e cau tu dela ni wai. Tukutuku oqo sa vakadewataka rawa vei iratou na fisheries. Au sa vakadewataka rawa sa yali na ivakatakilakila tale ga ni ra dau tiko na manumanu mai, e volekata na cakaubuli, sa ra yali na manumanu gauna oqo. Kena ibalebale rairai sa na cavuka beka na cakaubuli wai. Ia, na bolebole tiko se na gagadre tiko nanuma me tokoni kina na dauqoli. Era na so tale na cakaubuli me dabe, me dabe voleka mai vakalailai loma ni cakau mai loma. E sega ni baleti keimami wale ga na dauqoli sa sinia na qoli. E so tale na dauqoli vovora tiko qo era sa guta vakalevu me ra qoliva na qoliqoli. Se ra me ra kana tale ga mai waitui. Era ni, e so na walewale vovou era ni ra vakavulici kina me ra tuberi kina. Me so na fish fence. Me ra dabe voleka mai loma ni cakau lelevu vei keitou, me ra dabe mai loma se so tale na veicakau ni veiyasana i Viti. Me ra toka voleka mai vakalailai. Me ra rawarawa na kena qolivi. Ra qai tovolea kalawa yani. E ra vakavulici na wali ni qoli ya. Ra maroroya kina na ika qo na kaukauwa kei na donu. O yau ena loma ni vica na yabaki sa oti qo, au sa dau ciciva tu ga na pen. Na walu, na saqa, na tuna, so tale na ika lelevu sara. Sega tu ni se bau kune e liu. Ra tiko ena area levu ra tiko kina na pen. Era ni kevaka e so na sasaga tale me ra tokoni kina na dauqoli. Kevaka era ni ra tovolei me ra tokoni na qoli o ira na dauqoli vovou. Era ni so na cakaubuli me ra dabe voleka mai. Ka mada 50 mada na mita se 100 na mita mai bati ni cakau. Ra na rawa ni ra yacovi kina na ira dauqoli vou, ira marama sara mada ga. Ra saumi boto ga me ra cici lai kele, ra siwata na vanua ya. Au nanuma ni ra tokoni sara ina vakalevu na kena tauvale me ra maroroi na ika qo, me ra sota tale na ika vovou era siwata. Au tukuna noqu vakananumi vei keda na dauqoli, keda sa yalayala oti. Au kerea me dei toka na yalayala me ra maroroi na ika vakadodonu kei na kakua loma ni va na vula oqo. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu turaga mataqali, vinaka vakalevu na veivakadeitaki. Au kila vica na taro tiko mai ya, cava e rawa ni cakava, rawa ni da vakayacora me rawa ni da kakua ni lai qoli vakayauyau kina na kawakawa kei na donu. Ni sauma sara vakavinaka ya na FED, se na cakaubuli. Au kila ni rawa ni veivuketaka tale ga ni kauta laivi na pressure ni qoli vakayauyau kina na rua na ika oqo. Vei ko ira na vakarorogo tiko mai na bogi nikua, kevaka au kila sa umana vata kei na so ni taro ya o turaga mataqali, me baleta na kena maroroi tiko na ika oqo. Meci, au na biuta vei Meci me wasea ga vei keda na ka tiko vei na beka me wasea vei keda tu, na qai laga sara vei turaga vuniwai. Vinaka vakalevu. Kila ni so vei keda e lai siwa tiko se lai qoli tiko e kaya tiko vaqo. Au lai siwa ga yani, kila e laga mai na kawakawa, au sega ni, cava, au sega ni digitaka o cava me kania mai noqu siwa. Ia e dua ga ni tou vakasala vei keda na dauqoli, na dau lai siwa tiko. Keda sa kila vinaka tu na noda veicakau. Eda kila na vanua era tu kina ira na kawakawa era na gauna oqo, e. Na vanua era dau qeleqele yani kina. Na neitou vakasala ga, lako tani mai na vanua o kila era dau kumukumuni kina na kawakawa vata kei na donu ena gauna oqo. Na ya ga na ka rawa ni o cakava. Baleta kevaka e sega, o iko na siwata ga mai na kawakawa vata kei na donu. Ia na ka ga meda cakava, lako tani mai. Kua ni lako na vanua era tiko kina. Loma wale ga ni va wale ga na vula. Soli wale ga vei ira na gauna ya. Me rawa vei ira na, me soli vei ira na galala. Me rawa vei ira me ra vakaluveni kina. Kena dua tale, kila ni so, keitou dau cakava na neitou pledge, so dau tarogi keitou. Vakacava ira na vo ni ika tale eso? Kemudou saga tiko ga na kawakawa vata kei na donu, vakacava ira na vo tale ni ika eso? Ia na gauna qo, na gauna keitou sa raica kina o keitou na veitokoni levu mai vei ira na lewe ni vanua ena nodra tokona na campaign qo. Keitou sa cavuikalawa tale e liu ena gauna qo na kena sagai me ra maroroi tale ga se ra kauwaitaki tale ga ira na vo ni ika tale eso. Koya na campaign koya keitou se qai mai tavoca ena yabaki sa oti, mai tavoca kina na minisita ni tabana ni qoliqoli, o Honourable Sam Koroilavesau, na yabaki sa oti. Ia na kena sagai me ra, na kena tavoci na campaign qo na 4FJ, se na For Fiji Fish Smart campaign. Ia na noda vagataka na veigaunisala tale eso vei keda na tiko mai na koro, sega ni kila ni sa tu rawa tu, meda qoli vakamatau se meda qoli beka vakavuku. Kila ni sa so vei keda sa tu rawa tu na nodra vanua ni vakatatabu, ke rawa vei keda meda rokova na vanua sa vakatabui tiko. Kena karua, na noda lako tani mai ena vanua era dau, keda kila vinaka na veiqoliqoli, na vanua era dau vakasucu kina. Sega ni kawakawa ga vata kei na donu. So tale na ika da sa kila tiko ni gauna era dau ta kina se na gauna era dau vakasucu kina, ke rawa ni ra maroroi tiko na gauna. Baleta e sega tale ni dua ena yaga vua. O keda ga na noda dui qoliqoli vata kei na taukei ni qoliqoli ena yaga vei keda na veigauna mai muri kei ira na noda kawa. Kena dua tale na tovolea meda lako tani mai meda kakua ni siwata se meda volitaka na ika lalai, tukuni vavalagi na undersized fish. Na ika da kila vinaka tu o keda, koya cava e ka lelevu, koya cava e ka lalai. Levu na gauna da lai siwa vaqo, da siwata mai na ka lalai, io, sa kau mada ga qo, baleta qo ra na lai tevuteke, ra deep fry, sa rawa kina na kana. Ia kena raica, lailai na lewena, levu ga na sui. Koya, solia mada vua na gauna na ika lailai qori me rawa ni bula, me ka levu, me rawa ni vakaluveni, me rawa ni so tale na ika na loma ni noda dui qoliqoli. Kena dua tale na kena vakayagataki na lawa matailalai. Kila ni sa tiko na lawa e sa E sa biuta tu na matanitu na size ni lawa, kila vei kemuni na dauqoli. Kila me da maroroya, kila na da kila vinaka na duva, e rawa ni vakamatea na ika kece ga ka lelevu ka lalai, e. Da kila vinaka tu ya. Keitou tale ga na taba ni na campaign qo na 4FJ Fish Smart, se na qoli vakamatau, dau tiko tale tiko ga e dua na program ena retio. Ia qo me vaka ni tiko na mate qo na COVID, sa tiko tale ga na cava qori na kena dredre ni noda veitaratara, e. Koya keitou sa sega ni vakayacora tiko kina na program ena retio. Dau vakayacora tiko na veivula ena imatai ni macawa kei na kena ikatolu ni macawa ena veivula, e dau vakayacora tiko kina na program qo na qoli vakamatau. Na gauna ena dolavi tale kina na ka ni sa na, io, na ka ni COVID-19 qo ni sa rawa tale na veitaratara me da veitaratara tale, keitou sa qai vakayagataka tale na retio, e. E so na ka, kena ikarua me da veitalanoataka vakalevu. Keda dau wasea, keda dau qoli, da veiwasei vakadauqoli. Na loma ni matavuvale, da veiwaseitaka vata. Baleta qo na keda na veisiga ni mataka. Eda sega ni maroroya tiko ga qo baleta ni sega, qo nodratou lawa na tabana ni fisheries, sega. Qo me baleta na noda vinaka ena veisiga ni mataka. Kena levu tiko ga na keda ena veisiga ni mataka. Vei ira na dauqoli keitou sega ni kaya me tabu qo, baleta keitou sega ni vinakati ira na dauqoli me kila, me sega, sega, o ira na dauqoli. Era tu nodra matavuvale, tu nodra na veika era gadreva me sotavi. E ni qo nodra sala ni ilavo. Na ka keitou cakava tiko qo me rawa ni levu tiko ga na ika ena veisiga ni mataka. Baleta na ika, kila ni Kalou e biuti keda mai me tiko na noda itavi, keda na dau ni veiqaravi, keda manidia. Keda e soli vei keda na lewa, e soli na Kalou me da rawa ni manidiataka na veika e solia mai o koya na noda, na veika bula, na veika e solia mai na Kalou ya me rawa vei keda me da manidiataka me rawa ni levu tiko ga. E sega ni vakayalayala me vaka era dau kaya na dauqoli vei keda, e dau levu na gauna. Se tiko kemudou na Kalou, keitou dau lako yani me keitou lai cakava na pledge, dau tukuna vei keitou, kemudou na Kalou, kemudou kila tiko na wiliwili ni ika tu loma ni waitui. Kila era na veivanua tale eso, a cava mai cakava tiko China e Viti? E mai volivoli tiko kina vei keda. Baleta ni sa sega mai vei ira. Ke sa sega vei keda, na qai vakacava o keda na veisiga ni mataka? Kila keda na iTaukei, keda na vatulewa e tu sara tu ga vei keda ena gauna oqo. A cava era na dau kawa na veigauna mai muri? A cava era na qai kania? E rawa vei ira me rai tale na ika oqo na veigauna mai muri se sega? Sa tu na ligada na kena lewa. Vinaka vakalevu. Vakalevu Mary, na wasea tiko vei keda ena yakavi ni siga nikua, bolebole tiko vei keda na sarasara tiko mai ena bogi edaidai. Sa soli vei kemuni na gauna, closing. Sa vinaka vakalevu, au taumada vakavinavinaka tiko yani vei iratou na itokani ena itukutuku e wasei saka tiko na siga nikua. Vei kemuni na vakarogo saka tiko mai, na sema saka tiko mai na siga nikua, vakavinavinaka na nomuni sema tiko mai. Au kila ni oni na duavata kei au, kei keitou na yakavi ni siga nikua ni da sega ni vinakata me kawaboko na ika e rua oqo. Okay, eda sega ni na vinakata me kawaboko i Viti se na noda veiqoliqoli ena ika oqo, na kawakawa kei na donuya. Kena ivau sa tou rogoca oti sa ko sa yavavala saka tiko kina qo na tisa qo na 4FJ campaign qo, na kena ivakarau sa lutu mai na 100 na pasede ki na 70 na pasede. Kena ibalebale sa yali e 70 na pasede ni na ika qo na kena ivakatakilakila mai na noda iqoliqoli. Kena a vakadinadinataka tiko turaga Tauvu. Vei keda saka na vakarorogo saka tiko mai, na vakamamasu saka tiko, me da kua ni da vakayaga tale ga na COVID-19 se na dredre tiko qo e matada me ulubale ni noda voroka beka eso na lawa. ni lawa ni qoliqoli koya sa tiko rawa, e. Io, na kila na isoqoni saga ni tukutuku au via vakaraitaka na yakavi nikua, au sa vakamau saka tiko ke rawa ni da na maroroya tiko na noda pledge. Meda sota ga na loma ni va na vula oqo, na vula ni nodra vakavakawa na kawakawa kei na donu. Ni oti ya, eda qai rawa ni siwata tale. Va ga na vula oqo, e rawa ni da na vakuai keda. Na cava soti eda na ika cava tale, e levu saka tu na veimataqali ika. Na ika migratory species, koya so na mataqali ika koya vakaraitaka tiko turaga Tauvu, na walu, e levu tale tu na ika eda rawa ni da vakayagataka na loma ni vula e va qo. Sa mai saka tiko na itavi saka na yakavi nikua, veivakadeitaki saka tiko yani, kevaka eda duavata tiko, eda na rawa ni da na vakalesuya mai na rua na ika qo, na kedra sautu. Na ivakarau koya sa da rogoca saka tiko me kena sa tu mai na 100 ki na 30 na pasede, e rawa ni da vakalesuya lesu tale. Kevaka eda rokova tiko meda duavata tiko ena noda vakatakuai keda ena gauna ni nodra vakasucu. Kerei sa yani, sa kerei sa tu ga ke rawa na qai veituta ni vira na noda qoli, eda se keda ena noda veikorokoro, vei keda na tiko vanua ni cakacaka, ni vakananumi tu yani, baleta qo na ka era na ka kina o ira na luveda, na kuvuda, na tale ga era na bula kina o ira na noda taima era tiko vakavanua mai. Taleitaka na kana ika. Eda tu na vanua cakacaka vakalevu. Sa vinaka sara vakalevu, Vuniwai. Tukutuku ni veivakadeitaki na mai rogoca ena bogi ni siga nikua. Kila sa da tomana tiko ga yani vei ira na noda era sarasara tiko mai. Vuqa beka vei keda eda sarasara tiko ga mai ena veikoro lelevu veivakarautaki ena noda Viti ya ena bogi ni siga nikua. So vei keda da sema sara tiko beka mai ena noda veikoro ena bogi ni siga edaidai, dela ni yavu, na yasana e 14. Kevaka e rawa ni da wasea na itukutuku oqo, bibi ni itukutuku ni me da na wasea yani vei ira na noda era tawa vanua, vakauasivi vei ira era na dauqoli. Bibi tiko na noda yadrayadravi me da kila deivaki na maroroi ni noda iyaubula, vakauasivi rau na ika rau oqo ena nodrau na kakua ni qolivi ena vula o June ki na Seviteba. A mai yala toka nikua na bogi edai na noda veitalanoa ena porokaramu ni qoli vakamatau. Kila ni na macawa mai qo da na tiko sa na rawa ni maqusa tale tiko na noda vakavakarau. Tiko eso da nanuma reda mai veitalanoa tale ga ena porokaramu qo. Ka sa na dina raica tiko ga ena ivolamata ena 4FJ Movement page. Ka sa nanumi ni da na nanamaki tiko yani na veitalanoa ka tarava. Ka sa cavuti sara tiko na vakavinavinaka na bogi ni siga vinaka nikua vei iratou na nodatou vulagi dokai, vei turaga naita vuniwai Alifereti Tawake, vakakina vei turaga mataqali Lisala Waqalala, nodrau solia tu nodrau gauna me rau mai veitalanoa vata kei keda na bogi edaidai, ena bula ga ni kauwai vei rau na ika e ruarua oqo, na kedrau maroroi me ra marautaka tale ga o ira na noda veikawa ni mataka. Kevaka ni na raica va na neitou page na 4FJ Movement, sa lako tiko na veivakararamataki. Kila vica na video au na qai play taka ni oti na, au na qai vakaraitaka ni se bera ni cava na nodatou veitalanoa na bogi ni siga nikua. Ra bolebole tiko o ira na noda gone, ira na luveda, me da maroroya na ika oqo, beta me ra marautaka tale ga o ira era na muri tiko mai. Da nanumi ira na muri tiko mai. Kevaka dau mana na tukutuku, keda vakasogo kece na tukutuku na bogi nikua, e dusia tiko ga noda nanumi ira era muri tiko mai. Sa mai cava na noda veitalanoa na bogi nikua, au tokaruataka tale na vakavinavinaka vei rau na noda vulagi dokai rau sema tiko mai na siga nikua. Me drau kalougata tiko. Me yacova tale na noda veirogoci domo ena gauna ka tarava, ni tei moce mada, ni kalougata tiko. Au na It's the Kawakawa and Donu breeding season. Send in your fish artwork and we will post it up on the 4FJ Movement page. Let's do this! Vinaka sara vakalevu turaga naita. Qai vakacegu toka, vinaka vakalevu. Turaga Cavu. Io, vinaka vakalevu.